Республикӑра пӗрремӗш хут «Атӑл асамачӗ» поэзи фестивалӗ иртрӗ. Икӗ кун тӗп хулара тӗрлӗ халӑх сӑвви-кӗвви янрарӗ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ поэт-писательсем пӗтӗмлетӳ уявне наци библиотекине пухӑнчӗҫ. Хӑнасен йышӗнче Дагестан, Тутар, Мари, Коми тата ытти республикӑпа тӑрӑхри ҫыравҫӑсем. Вӗсемпе кашнинпе уява ертсе пыракан чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай ӑшшӑн паллаштарчӗ. Пурте ятлӑ-сумлӑ, халӑх юратнӑ сӑвӑҫсем. Тӗрлӗ йывӑрлӑха пӑхмасӑр вӗсем хайлавсем шӑрҫалаҫҫӗ, кӗнекесем кӑлараҫҫӗ. Вӑхӑтсем ӗнтӗ вӗсем нихҫан та ҫав тери поэтсемшӗн янтӑ сӑвӑ, янтӑ поэма кӑларса хуман сӗтел ҫине нимӗнле вӑхӑт та. Поэтӑн яланах хӑй халӑхӗпе пӗрле пулмалла кирек хӑш тапхӑрта та. Поэтӑн яланах пурнӑҫ ыйтӑвӗсене, пурнӑҫ йывӑрлӑхӗсене туйса тӑмалла. Ҫав йывӑрлӑхсене мӗнле ҫӗнмелле, ҫынна, кӗнеке вулакана, сӑвӑпа, поэмӑпа интересленекене мӗнле унӑн чунне хавхалантармалла, ҫӗклемелле, поэтсем ҫавӑн ҫинчен шутлаҫҫӗ. Кашни тухса калаҫакан хӑйӗн произведенине тӑван чӗлхепе вуларӗ. Раиса Сарпи фестивале халалласа ҫӗнӗ сӑвӑ ҫырнӑ. Чӑваш Енре уяв паян, поэзи туйӗ ян та ян саркаланать. Хула та ял чунпа пуять, ҫӗклет вӑй-хал. Мускавран килнӗ Сергей Соколкин ҫыравҫӑ фестивале пӗтӗмлетсе чӑваш поэзийӗн антологине пичетлесе кӑларма сӗнчӗ. Ҫак шухӑша пурте ырласа йышӑнчӗҫ. Пирӗн халь мӗнле калас ӗнтӗ, ӗлӗкхи пек вӑл цензура текенни ҫук. Ҫыр та ҫыр, паллах ӗнтӗ, чиккине кура ҫырас пулать. Мӗншӗн тесен кашни писатель вӑл хӑй цензор, вӑл унӑн урӑхла юратнӑ халӑха лайӑх произведенисем панисӗр пуҫне урӑх мӗнӗ ҫук, тивӗҫӗ ҫук. Ун тивӗҫӗ пӗрре халӑха карӑнса ӗҫлесси. Фестиваль ячӗ те питӗ ӑнӑҫлӑ пулнине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Асамат кӗперӗ пек илемлӗ ҫут ҫанталӑк пулӑмӗ урӑх ҫук тесе шутлать Альбина Юрату сӑвӑҫ. Фестиваль тӗрлӗ халӑх ҫыннисене туслаштарасса шанса тӑрать вӑл. Эпӗ паянхи уява килсе ҫитнӗ сӑвӑҫсемпе паллашасшӑн, вӗсемпе ҫывӑхланасшӑн, вӗсемпе хутшӑнса хамӑн чуна тата та пуянлатасшӑн. Политиксем вӗсем килеҫҫӗ те каяҫҫӗ, влаҫра ларакан питӗ нумай ертӳҫӗне манса каҫҫӗ. Анчах та поэтсене нихӑҫан та манса каймаҫҫӗ. Этемлӗх вӑл ҫав сӑвӑҫсене вӑл хӑйӗн историнче ылтӑн саспаллисемпе ҫырса хӑварать те ҫав поэтсене сума суса пурӑнса вӗсен хайлавӗсене хӑйсен ачисене, мӑнукӗсене, мӑнукӗсен мӑнукӗсене вӗрентсе ӗмӗрлӗхре хӑварать. Сцена ҫинче тӗрлӗ наци юрри-ташшине курма пулчӗ. Атӑл асамачӗ чӑннипех те халӑхсен туслӑх уявӗ пек иртрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.